seb Hmoob cov nyuj, Hmoob tej mus hlub cov nyuj. Hnub no pos pos huab tsis los. Saib na. Txhua hnub yog tias txhob pos huab es tshav tshav ntuj ces nyuj los tag nrho phab no, tom no puv nkaus na. Hmoob tej mus hlub lub zos, tsuas yog ib lub zos me me xwb, tab sis nyuj twb coob kawg nkaus na. Tus phaw tom no kuj yog ib tug phaw nyuj zoo nkauj thiab txawj sib nraus na. Tus phaw pas no no kuj ntev ntev thiab. Tus phaw pas no yog peb tus. Tus phaw dub dub dawb twg no los peb tus thiab na. Tus nyuam maum dub dub no thiab, puag tom tus me nyuam liab liab pw pw no, los tus maum dub tom no, los tus maum dub pw pw pem no, peb tus na. Hnub no nyuj los tsis tas li, los peb tug nkaus xwb. Hmoob tej mus hlub, zaum no nws tsis tag los peb yig. No yog qub zog na, lub tsev uas kawg nkaus pem zos tej mus hlub ces pem no, lub pem no na, lub pem no. Tshuav ob lub ib ntxag sab ntawm peb lub sab pem no na. Lub no yog peb lub qub zog, peb lub qub tsev puag thaum ub, peb lub tsev thaum ub nws loj loj na, loj txij nkaus li ntawm tus ncej cog ntawm no na, los rau nram hav nram no na, nram hav nram no, rau ntawm tus ncej tse tom no na, tus ncej tse no mus rau sab pem, rau puag tom lub laj kab tod yog lub tsev kiag, lub tsev khuab thiab lub tsev loj na. Tab sis zaum no muab rhuav ua lub me me no, xav tias tsis tuaj no los tsis ua lawm no los tshuav cov nyuj ces kuj lam tuaj ua, tuaj saib nyuj saib twm tej na. Saib tej toj roob hauv pes no nej tseem nco tau me ntsis me ntsis, yog leej twg yog Hmoob tej mus hlub ces kuj nco thiab na. Qhov no nrad thaum ub yog tsev tag nrho, tab sis tuag ib co ntoo lawm. Nram cov ntoo ntsuab ntsuab no yog quav tsev na, muaj peb plaub lub quav tsev nram no, tab sis tsis tag lawm. Peb lam tuaj ua tsev saib nyuj xwb na. Peb tsis ua teb pem no lawm, ua teb pob kws me ntsis lawm xwb. Ib ntsis kuv yuav coj peb mus saib peb cov teb na. Ntuj yuav los nag thiab, mus saib peb cov teb, Hmoob tej teb nplej, seb Hmoob ua li cas na thiab yuav mus hais ib zaj dab neeg sab sij huam ob hnub ntawm ib nyuam qhuav tshwm sim na. Lub zaj dab neeg muaj npe tias dab neeg, sab sij huam dab thiab neeg na. Nyuam qhuav tshwm sim los ntawm ib tug kwv, nws mus plob los es nws tau hnov los xwb na. Ces ib pliag kuv mam coj nej mus saib qhov ntawd na. Saib, tuaj dai ib tug noog no. Cov no nej hu ua noog dab tsi no? Tus no peb hu ua noog Laub Laig na, Laub Laig tus poj, tus poj Laub Laig xwb li no na. Tsis tig lub xub ntiag tuaj li. Xuas ib tug pas dig kom tawm lub xub ntiag tuaj seb. Tua laib na, xuas phom tua. Quaj quaj na. Muaj tsawg tsawg xwb na, tso tso quav thiab ntag. Twb tua tas mos txwv npaum no lub, tag 11 lub na. Tua noog noj xiv kab lws, muaj noog coob kawg tab sis siab siab tua tsis laib thiab, tav caij noog tsis los lawm. Ib txhiab ib moos noog pib los na, noog ya ua si zom zaws pem tej pem thiab raws lag lub noog aub vias no na, noog sau vias peb hu. Ya zom zaws pem tej pem, tod tej tod. Tej no thaum zos Hmoob tej muag hlub nyob los txog tej no tag nrho na. Qhov no pem ces yog quav tsev tag nrho. Tsiv lawm pes tsawg caum xyoo, xyoob ntoo luaj li no tag. Thaum yus loj los yeej tsis muaj li na, tsuas pom cov quav tsev xwb. Thaj tsam li ntawm xyoo 1000 tawm no kuv loj tuaj yeej tsis muaj na. Tej ntoo no yeej luaj no tag, ze no twb yog ze ze ob zog kaum tsib. Tej ntoo no tseem nyob li qub. Tus tom no los kuj tseem khaws nyuaj kawg nkaus thiab. Tus no tua peb phom nkaus tsis raug, tua peb phom nkaus. Thiab tus dob dob no xuas ib yam rau no, paum no lub plab, muab los tseem tsis tuag, tseem caum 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 thiab na. Tua kiag dob. Tus no quaj quaj, tus tsis tau tua no mas cia nws nyob no quaj quaj ces nws cov khub ya los na. Tso av no ces tua twj ywm no ces nws quaj quaj nws los na. Xuas tsab no tua na. Tsab no tua na. Ob tsab thiab, tsab ntawm no. Tua noog. Tig lub siab seb. Daj rhuv no, yog cov laub cov liab ploog na. Noog los saud, tab sis ci ci, hnub ci ci, hnub ntse no tsis pom na. Noog ya ya sab saud dib quaj quaj. Muaj noog kawg, peb nkaum tej qhov do do zos luaj pom no xwb. Noog yeej tseem los, poj dob yeej tseem los na, tab sis dhau caij dhau. Tshav ntuj nplooj xyoob nplooj ntoo, hlawv tsis tau li os. Tseem zoo nkaus li lub caij peb hlis ntuj, tseem yuav zoo nplooj xwb. Tej no ntoo loj luaj phawv. Zaum no muaj cov ntoo loj loj ntov tag, tshuav tej cov zoo li no xwb na. Cov ntoo loj li no, cov txiv kab lws luaj no, ib puag tsis tas na, ob puag tsis tas. Hmoob tej mos hlub txog hauv zos lub kwj ha, yav tag los thaum ub nyob qhov no hauv, qhov no hauv na. Yog no ces ib co pas kua taub, ib lub hawv twm xwb. tej ntoo cov mos mos loj no, kwj deg pob ces nws vau los sab pem no na. Vau tag, muaj tsob ntseej loj loj nyob nrad los lawv muab ntov thiab, ntov mus laj kab xov vaj nyuj. Poj dab quaj zom zaws, kho siab khuav lawm. Nyob rau li thaj tsam ntawm xyoo 2001, ntawm 2000 ntawd muaj ib tug tub hluas nce cov ntoo no ntxov puag saum no na, ces nws poob no lawv muab ntov lawm, ces dub dub na, poob los rau qhov no, poob los rau hauv av hauv no. Kuj coj mus kho zoo me ntsis tab sis mas noj txiv tsawb rau ces kuj tau nruam sim mus lawm thiab. Los tau 10 lub xyoo, 18 lub xyoo no na. Yuav nto 20 xyoo na yom. Saib, tus no es ya los teb qhov no na, ya plaws tso nkaus puag tid teb, nws poob thav tshaj plaws qhov no. Tshaj plaws qhov no teb, tus kiag, tus no puab tus no tsis zoo nkauj, tus twb zoo nkauj na, tus zoo nkauj, tus zoo nkauj na. Zoo nkauj tiag tiag, no tsis paub, lub qhov ncauj khoob khoob yam no. No kuv pom ib tug noog zoo no xwb, tsis tau pom dua li. No no tsis qhov ncauj ntsuab xiab a. Leej nkaub los? Xyov tiag yom. Yog, quav ncauj liab liab xwb mog. Tej zaum yog leej nkaub. Tus no yog noog dab tsi, tsis paub li. Peb sab tsis muaj cov noog. Yog tias leej nkaub no ces peb sab tsis muaj na. Leej nkaub mas nyiam nyob hav zoov laus xwb, ces nws ho ya los tej qhov tej do no. Ya plaws ntawm no, ntawm no, ntawm kis kev khoob khoob, tim txoj kev no, ya kiag no, lem kiag tim txoj kev pem, tso nkaus tim pab tim, tsob tsev kaum ntawv tim ntug teb, no, tsob ntoo tim no, tsob ntoo me me ntawd teb, nkag tuaj tom ntawd teb, teb, nrov kuag xwb na. Ob niag ob no twb mus twb tsis ya na. Seej kawg, wb tus caum qeb qus, muaj tau ib tug qeb qus poob sawv khiav lawm, wb tuaj raws, nyob raws mus tso qeb qus mam mus tsev. Ob, de mov mis. Koj tsis muab khi lub mov mis lub nrab, tsuas mus muag thiaj li khi ntawd los. Yuav noj mov mis tso, muag dhau zoo tus qia rho lawm. Maj mam tso los, koj tuav saum ko thiab. Noj mov mis los, ntev kawg tau noj mov mis. Noj mov mis, mus tom teb seb ntuj puas los nag. Txawj nce ntoo, cov txawj nce ntoo mas txais tsuag tsuag txais tsuag txais tsuag. Noj mov mis na. Noj mov mis no. 2 moos kheej lawm. Phais kiag, phais kiag, mus mis pwj, ntxim qab kawg dab rhuv no. Muab diav luaj. Muab diav luaj. Ziab nplaum heev na. So ziab no. Qab kawg. Noj mij nploj, puas noj, noj puas qab? Puas qab? Qab los? Qab los? Koj noj ne puas qab leej? Qab los? Yuav tsum muab so no thiaj tsis muaj cov ziab nplaum na. Noob loj tas tas. Lawv tuaj txog pem toj siab no, kub hnyiab do du xwb, coj nkaus tim phab ciab xwb. Kho siab tiag, ib oo tsaus nti tsis pom qhov twg. Tuaj nrhiav nyuj no los tsis pom ib tug nyuj, ntuj teb do du xwb lawm, kho siab khuav xwb. Tej no du du lug xwb na. Nyuj maub maub du lug xwb. Mus nrhiav nyuj puag tom roob, qhov no roob pog lwm na.